Jɛn i̱ diɛ lar nɔmɔ. Tämɛ bä cuɔ̱ŋ a ciɛk ɛn gua̱a̱ mɔ thilɛ gua̱a̱ mi di̱i̱t ni bä wä thi̱n tëë nyin wä te kɔ̱ŋ te bä la̱t. Tëë gat mi bä wä lor gua̱a̱ la̱t. Ɛn tämɛ ŋuɔ̱tdɛ kɛ ta̱a̱ mi tɔt mi tëëkɛ mi dee raan a lar kiɛ cɛ thil duɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn gua̱a̱ bi ruacdä pek thi̱n nɔmɔ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn diɛ lar. Diɛ lar wut ɛmɛ mɛ cɔal i̱ Tut Kɛw, Tut Kɛw, brother. Ji̱n cia ram mi la ji̱ a luɔc kɛ ba ji̱ woc, ba ji̱ luɔc, ba ji̱ woc, ba ji̱ luɔc. Ala ji̱n liak kɛ gɔɔydu wa ji̱n wut mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wa mi ci raan wä kä ji̱ kɛ cui̱dɛ la ja luäk i̱. Liakɛ ji̱ Nuääri ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, brother. Mi luɔt rɔɔdɛ. Nɛ la nɛ wi̱i̱ ɔ kɛ ji̱ kɔn nɛ tin te raar. Kɛ ɣöö tëëkɛ dueer bä ti ci la̱t. But ji̱ raan la leni kä mi thiekni tin ci la̱t ni wän mi luɔt rɔɔdɛ. Brother ku ti gɔw ni kɛn. Ti leny tin gɔw ti la lätdi kä na kɛ ɣöö mi wi̱i̱ na lätdi kä di bi jual ci bi län kä community dan kä kɛɛliw ca gɔɔydu bi ŋa̱c. Bi ji̱ ŋa̱c ram mi ci wä kä jɛ, mi ci wä kä ji̱. Ɛ malɛ, malɛ, malɛ mi gɔaa, malɛ. Ram mi ci wä kä ji̱ jɛn bi gɔɔydu ŋa̱c ɔ. Ram mi ken wä kä ji̱ cɛ gɔɔydu bi ŋa̱c, community dan cɛ thapar ciɛ maar. Mi luɔt rɔɔdɛ. Ala ciɛ mani dan te te rɛy nyac tɔ. Kɛnɛ nɛy tin te rɛy dɔaar. Dee yɛn kɛ ku luɔc wi̱c. Kua ruac kɛ president. Kä ji̱n bä ku mɛ luäŋi kɛ läni ji̱ raan kuɛ la̱t. Ciɛ dhɔran ni Bentiu ɛn te kɔn diaal thi̱n. Thilɛ nɛy ti kɔŋ ti nyuak yɛn ɛ kɛ ci na dee tekɛ rɔ bi ji̱th kɛm thi̱n. Dee yɛn security mi gɔaa dee yɛn rialikä yɛn gaat Bentiu dee na wä ciëni kiɛn dee ram rɔɔdɛ wä pur kä kɛn gaatkɛ. Nɛy tin te rɛy nyac dee rɔɔdiɛn gör kä gua̱th ko̱o̱t. Ti dee kɛ nyuuth ɛn. But kua go̱r dhɔr kua luɔc gua̱a̱th kɛl. Kɔn cieŋ bä la na nyieeny thi̱n kä yɔc ci na nyuur bi na rɔɔdiɛn liŋ. Kɛ kɔn mɛ tey kɔn ɔ thilɛ gua̱a̱th ba kɔn naŋ thi̱n i̱ ja̱a̱ŋ kä thilɛ gua̱a̱th bi kɔn ja̱a̱ŋ naŋ thi̱n. Ciɛ maar cuarɛ rɔ a kɔak kä thil ram la rɔ a kɔk rɛy wecdiɛn. Yɛn gaat i̱ diaal tin ca kuany. A buni gat puɔcni ni kun puɔc. Ciɛ maar lɛr lɛ tɛɛ rɛk rɛk lɛ wuni. Ala ɣöö puɔth i̱ cin thilɛ mi lɛlɛ. Mɛ ci dee tut ci lɔcdɛ jiääk ɛ cɛ lar i̱ bɛ puɔth i̱ cin dɛ bɛ li̱i̱p. Jɛn ɛn guɛcä jɛn puɔ̱nydɛ mëëdan ɛ jiɛn kɛ jɛ. Mëë cɛ li̱i̱p ni South Sudan look the same, thilɛ different. Ka̱n tämɛ dee tut cɛ can jiäk dhɔran kä Nathir. Yɛn gat ti tɔ̱rɔ̱t ɛn tɛ mi raan ben rɔɔdɛ ben cuŋ kɛnɛ dee tut ɛ kuany lual thɔn dee wi̱n ɛ dee. Ko ji̱n an ciɛ mi laarɛ ɣöö dhɔra mi tëë mi däk jɛ. Ma ɣän cɛ dak. Mi tëë mi näk jɛ ma ɣän cɛ ŋä näk. Kä turu. Ma tëë nɛ yɛn te ma lɔcda cɛ tɛth. Gaat kɔ tɔ luɔ̱ny kɛ nhiar i̱ tuaak. Gua̱a̱ny cikɛ rɔ̱diɛn wä tɔ̱w thi̱n. Yɛn ba yɛ moc kɛ position ti nyin di̱t. Ti la ben i̱ yɛn a liek. Cäŋ a ɣöö dee raan a lar a ɣöö nɛmɛ dee luäk ciɛ maari. Ji̱n mi la ji̱ a kuany kɛ la kuäär rɔ. Ca ji̱ kuany i̱ dap kɛ ji̱ gua̱a̱ mɔmɔ cɔal i̱ South Sudan i̱ päl raar kä Jubɛ. Ti kɛ gua̱a̱ mi dap kɛ ji̱ thi̱n. Ciɛ mɛn te dhɔrun i̱ kuɛrɛŋkɛ. Yɛn a rɔ̱diɛn a la gat dhɔran kä gat Nathir ɔ. Ɛn ji̱n puɔ̱nydu a ji̱n ci lɛ wä thiec kɛ ŋa̱t kɛ kumɛ mɔ. Kɛ position i̱ la̱ny kɛ rɔ̱diɛn. Tëëkɛ ram dee dual mi ci dee wä nhiam Salva. Kä ji̱n mi thiec position dun. A tëëkɛ wee mi dee ri jiäkni kuäär la na, ɛ mi la na ruac kɛ jɛ. Ciɛ ma dhɔr cɛ dak. Dhɔran cɛ dak gaat kɔn cikɛ thuɔ̱k. Ci tha̱a̱ŋdiɛn thuk raar ëë wec. Ci tha̱a̱ŋdiɛn thuɔ̱k a lia̱a̱. Gaa ma kua kuäärun kua advice bi gaat bikɛ luny wi̱c. Bi gaat bikɛ luny wi̱c. Ba buɔth bi run nyuur a gua̱a̱th kɛl. Guɛcɛ ram mi ji̱th kɛ mi cikɛ kuuth thi̱n. I̱ wa kä gɔ̱r ka̱n lɔ wä gɔ̱r pua̱nykiɛn ya i̱ gɔ̱r yɛn nɛy tëë jiäk ɛ nyuur rɛy wecdiɛn. Ɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy tëë ci kulɛ puɔ̱t ka̱m baaŋ. Ni ɛn tämɛ kɛ nɛy ti dee ri̱n rɔ. Ɛ ciɛn tɛmɛ ca Bol Mel dɔ̱ŋ ca kɛ yiɛn märi nhialɛ. Dɔ̱ŋ ba kɛ woc märi nhial mɔ. Biɛ kɛn pa̱nykiɛn kɛ ji̱ Nathɛr bi raan luny jɔk bi rɔɔdɛ ben göör gua̱a̱th nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ cikɛ bi nyieth ɛn täämɛ ca Bol Mel woc. Diɛ wä jɛ ba thok mi dɔ̱diɛn ba cak. Dɔ̱ŋ bi kumɛ South Sudan bi nyuur cɛn a bi lɛ bök. Bi ram a wä nyuur wi̱i̱ cieŋdɛ bi buɔth jɛ wä näk wi̱i̱ dhɔaarɛ. Kɔn naath ka̱n thuk gua̱a̱mɛni. Gua̱a̱ ca kä wä la̱thi̱n rɛy tuaak gua̱a̱ mi thiɛ kuän. Mi luɔt a rɔɔdɛ ga̱a̱ maar a yɛ ca moc kɛ position ni ti la nyi lɔrä. Kuɛ dhɔt nuɔrä kuɛ luäk. A raan cia wä go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ ɣä kɔak ni rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ puɔ̱nydu ji̱n kä rɔɔdɛ thil i̱ luɔt. Kuany kɛ ji̱ kɛ ɣöö bi dhɔr ɛmɔ. Kä dhɔr ɛmɔ go̱rɛ ɣöö bi jɔkdu liɛc. Kä ŋa̱cɛ jɛ ɛn woc cuarɛ ti jiääk ɛ la̱tdɛ ɛ bi raan ɣɔ̱bɔr. Bia ŋa̱c woc Kuoth jam thi̱n ɛ jɛn cia nɛɛni kä Bol Mel ɔ. Bol Mel thil ram dee jɛ believe ɛn ɣöö dee thäl pa̱a̱t derɛ woc kɛ tëë diaal yɛ jiääk tëë cɛ la̱t. Ka̱n tämɛ cɛ ba̱ny ni ŋa̱ŋu cɛ ba̱ny ni thäl pek muɔ̱ɔ̱r credit i̱ jiääk. But ɛn tämɛ kä ɣöö cɛ woc ba jiö thank you. Ba jiö thank you kɛ mɛn cɛ lɛl. But yɛn gatdi lɛr lätkun lɛn kɛ nyoth. Raan ɛ ɣöö löp ji̱ dho̱run ciɛ mi gɔaa. Gɔaa ni ɣöö ji̱n ci duer bi nyɔk cut kɛ duer. Mi tëë duer mi ci la̱t bi duer col kɛ mi gɔaa. Lapɛ na liɛŋɛ ciɛ ma kɔn ma la ni yɛ ruacä kɔn i̱ tekä North America cakɛ cuucä. Cakɛ cuuc kɛ ɣöö da̱k dhɔaaran mi cɛ ben di̱t kä ni yɛn gua̱a̱mɛ ɛn tämɛ. Ci nɛy taap kɛ taam di̱i̱t. Ni ɛn kɔn ɛn jiɔk ɛ ji̱ wer kä Africa di jal i̱ ti ku da̱a̱r ɛ wä ti̱i̱n tääm. Kɛ duŋdɛ kä dhɔaaran. Ni kɛ 2013 ɛ ci ɣɔw da̱k. Ram mi tëë ro̱o̱l ɛmɛ tëë rom ciɛ mani tëë duun mi tɔt mi ci lɛ duɔth tëë ram mi ci lɛ thiec biɛ lɛ ka̱mɛ. Ni ɛn puɔ̱ny kä mɛ dee gaat ku jɛ lɔ cam la tet ni jɛ raar bumɛ tet. Yɛn ti thilɛ yɛ riɛk kɛ ɣöö thilɛ ram wä yɛ liɛmä kɛ yɛn lɛckun kɛ juac. Kɔ ca yɛ kun ma yio̱kun. Kɔn i̱ ti te kä North America cakɛ taar ciɛ maar dee yɛn i̱ ku pälikä. Please dee yɛn wec dee yɛn ku rialikä. A ci lɛ mi̱th yɛn nyuur ra ba ji̱ ka̱m kuäär bi ben nyuur kɛ jɛ rɛy duëëlu. Ala kuäär wec. Yɛn i̱ ti te kä lɔc government ti te kä parliament ci yɛn a dual kɛ kuäär. Dee yɛn a ku luäk. Kɛ dhɔr cɛ dak. Yi pan gak ka̱m buɔr yiëri. Tekɛ ni wi̱i̱ ko̱o̱th. Dee yɛn wi̱i̱ duur yɛ thi̱n. Dee yɛn ruac kɛ kuäär. Dee kɛ bä raar. Dee tɛ̈t ɛmɔ ci gua̱a̱th mi̱eth jiäk kɛ tɛ̈t jiäk ni gua̱a̱th mi̱eth thi̱n. Ɛ jɛn la pac kɛ cärkɛ pal luathni. La luk kɛn i̱ gek yiër ɣa̱lni. Dee yɛn dee tɛ̈t ɛmɔ dee yɛn woc kä pan gak. Kɛ wec mi ca Bol Mel ku woc ɛ jiäk kɛ diaal kua woc kä ɣer riani diaal tin te te jiäk thi̱n. Ɛn i̱ ɣer riani mi ca ɣer dee mi jiäk dee kä woc dee kä luɔc kä Jubɛ kɛn diaal. Dee wä rialikä dee kumɛ dee lia̱a̱p. Thilɛ ram mi lo̱k ɣöö nɛnɛ dee dec ben kä ɣer ya kɛ ɣöö kɛ gaat South Sudan kɛn diaal mundan kɛɛliw. Kä i̱ dan country ni tin kɔn te kɔn thi̱n. Thilɛ ram mi laar jɛ ɣän go̱o̱rä ni ɣöö dee ben te ni gat nuäärä kä ɣer ya ta̱a̱ thi̱n ca ya la̱t kɛ ɣän nɔ kä kumä. Nhiɛmɛ nyiec na kä Nathɛr thilɛ kumä mi go̱o̱r kɛ ji̱ Nathɛr la laarä. Lo̱kä ni ɣöö ca wec ca bä ŋa̱r ŋa̱r. Mɛn dɔ̱diɛn bä lar. Yɛn ji̱ niööthä ti la ruac. Tɛn i̱ ruac inɛnɛ. Cɛ ku dee ruëëc wi̱i̱dä. Yɛn Nuääri bɛ yɛ lan ɛmɛ. Yɛn nɛy ti ciɛ jiäk tëë kumɛdun mi go̱o̱r yɛn ɛ kä South Sudan. Ɛ raan jiɛn kɛnɛ gaatkɛ mi ti kä North America. Bɛ raan jiɛn kɛn gaatkɛ bɛ kɛmdɛ kɛ kumɛdɛ bɛ wä yiath piny kɛ kuändɛ kɛ mäckɛ. Tëë tha̱a̱ŋdun ti ruac mindan ɛ ɣöö nɛnɛ cɛ ku gɔaa pa̱ny ɛ ɣöö ca Bol Mel ku woc. Ɛn täämɛ bi nɛy wä nyuurä kä Makal, nyuur yɛn kä Makal yɛn aŋa? Kɛ ɣöö kɔn Nuääri min banɛ ŋa̱c ca kɔn da̱a̱k. Ji̱ Bentiu tekɛ dhɔriɛn kä Bentiu. Mi ci wä kä Bentiu ci ɣöö thi̱n bi wä nyuur la raan Bentiu. Ci bi nyuur la raan mi jiɛn rɛy lɔɔkä kä ci bi nyuur la raan mi jiɛn kä Nathir. Ji̱ ram mi tekä Jɔ̱ŋley, lotdun ɣöö ji̱ raan Jɔ̱ŋley. A la ŋa̱ di̱i̱dun prabendun a Bor. Ram mi te kui̱ ji̱ käny guamɛ. Ala praben capital la ni ka cɔl prabeni bia pälikä. Ala state ɛn te ni thi̱n ɛ Makal. Yɛn cuarɛ gaat wi̱diɛn nyɔk kɛ nyɔt. La yɛn a lo̱k media i̱ yɛn i̱ ca lar. Gaatkɔ kɔn ni tin cɔal i̱ ji̱ käny cikɛ wä ko̱r i̱ tëë kumɛ mɔ kɛn go̱r kä Makal cɛ bi happen. Ji̱ ram mi ruac in ji̱n nɛnɛ. Ɛn täämɛ mi ci Bol Mel mi cɛ ku jiɛɛn. Cɛ ku gɔaa bi nɛy wä wä lɔ̱ŋni kä Makal kä ji̱ raan state mi dɔ̱ŋ. State dun ɛ Bor kä Jɔ̱ŋley. Ci state dun ɛ Makal. Ŋɔak gä banɛ kɛ rialikä kɛ ɣöö thil pɛ yɛ tuɔk bɛ wec rialikä. Mani ɛ nyin kɔn bä banɛ kɛ rialikä thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kä South Sudan kɛ ɣöö South Sudan ca da̱a̱k. Kɛ nɛy ti la ji̱ kɛ tin te thi̱n ɛ Nuääri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cu nɛy ti kɔn kulɛ wä kɔɔran. Thilɛ gua̱a̱p banɛ Ja̱a̱ŋ naŋ thi̱n kä thilɛ gua̱a̱p bi Ja̱a̱ŋ kɔn naŋ thi̱n. Kɔn banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Yɛn nɛy ti te kumɛdun mi go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Cuarɛ go̱o̱r kɛ gaatkɔ. Ci nɛy ɛ lar ɛ gɔaa ɣöö gaat in cɔal ɛ gaat ji̱ käny. Thilɛ ko̱r ɛ kap kɛn kɛ Makal. Thilɛ jɛ. Kɛ ɣöö cä jiäk ɛn te yɛn i̱ ti la ruac kä media ala dee dun ɛ dee jɛ Bor. Manä ɣän ɛ ɣän man dee jɛ ma Bor. But ɛn ciën ɛ go̱r tëë ko̱r loc na thi̱n. Ɛ ba lar nɛnɛ mi ci Bol Mel jiɛn bi nɛy wä lɔ̱ŋni kä Makal. Makal ci state dun ji̱n ram mi ruac. Liŋɛ ɛ gɔaa. State dun ɛ Jɔ̱ŋley. Cua nɛk ŋuak mɛth ci yi jiök kɔn ɛ banɛ bɛ rom kä media guamɛ la Nuääri. Banɛ bɛ rom kä Nuäär community. Yɔ wee wa government na bi ram cuɔ̱ŋ kä state mi ti thi̱n. Bi ji̱ Bentiu bikɛ cuɔ̱ŋ kä state diɛn. Bi yɛn ji̱ wec mɛ cɔal i̱ Jɔ̱ŋley bia cuɔ̱ŋ kä state dun. Kɔn ni tin cɔal i̱ ji̱ ŋa̱t kä ji̱ Makal. A Upper Nile bakɛ cuɔ̱ŋ kä state a. Ala maar ruath ruath ɛmɛ. Gaatkɔ ti yak yak ti ci duɔth ti cakɛ nyɔk ɛ yɔc ko̱o̱r. Gua̱a̱m ti ni thi̱n. Kɔn ni ɛ rat diɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk riɛk dhɔaara. Dɔ̱ŋ thilɛ cäŋ raan dɔ̱ŋ thilɛ rial i̱ cɛ yuɔr piny luäŋ ni ruac kɛ thokdɛ. Ma ca nyɔk a kuɔth kä media kɛ gaat dhɔaara. Kɛ ji̱n ci bi wä jiɛɛn kä Jɔ̱ŋley bi ko̱r ben kap kä Makal. Mi wi̱i̱ wä jiɛɛn kä Jɔ̱ŋley bi ko̱r ben kap kä Makal bi wä diɛɛl kɛ kɛ nɛy ti te kä Makal. Ci gaatkɔ bi te thi̱n. Kɛ kɔn thilɛ kum mi go̱o̱r nɛy kä South Sudan. Mëëdan lo̱k nɛy ni ɣöö ŋa̱r kɛ dhɔaara ŋa̱r. Cieŋɛ ni ɛn kumɛ mɛn te rɛy dhɔaara mi biɛtdɛ biɛtdɛ ɛ nyuurɛ gua̱thni kɛ tin nyuurɛ thi̱n ɛ thilɛ caam ni ti guäärɛ thilɛ ram go̱o̱r ko̱r kɛ jɛ. Deri nyuur kɛ nyuurɛ mi nyuur kɛ jɛ. Deri a wee mi tëë ti jiäk ti lätdɛ ci nɛy dee nhɔk dee ni nyieny kɛ jɛ ciɛ mëë ci ni nyieny kɛ jɛ ca nɛy dee ben jiök kɛ tet. Kɔn thilɛ Makal mi kam nɛy ko̱o̱thin kɛ ɣöö dhɔaara ɛ Nathɛr. Dhɔaara wec cɔal i̱, wec mɔ cɔal i̱ Wulaŋ. Dhɔaara kɔn ji̱ käny ɛ Luŋ Cuk. Dhɔaara kɔn ji̱ käny ɛ wec cɔal i̱ Mac Wutɔ. Thilɛ gat ji̱ käny mi wä ko̱o̱r kä Makal. Ala ti ri ti la kɔn ka lat kä media ti kɔn thokdan liɛŋ jɛ kɔn Nuääri. Cuanɛ mi ken kɔn rialikä Mi ka̱n mat cuanɛ ja lanɛ gua̱a̱mɛ kä media. Bɛ gɔw ben cuath. Thilɛ ko̱r mi kap kɛ kä Makɔl. Ji̱n mi ti movement du mi go̱o̱ri ɣöö bi kumɛ South Sudan joc kɛ jɛ ɣä. Wär piny alɛ ji̱n. This time, ni ɛ movement mi jiäk mi ken gua̱n jɛ rialikä. Mi go̱o̱r macakɛl ti ben a ti jɛn bä ben go̱o̱r gaat kɔ tin kɔn ti wi̱c tin ka̱n ŋi̱eec la dee ji̱ bo̱o̱r jäl kɛ macdɛ mi gaŋ.